Perorsaasut akissarsiaat sulinermilu atugassarititaasut naammaginagit perorsaasut kattuffianni ilaasortat illoqarfinni arlalinni akerliussutsimik takutitsiniarput. Inuiaqatigiit pilliuteqarsinnaasariaqalerput perorsaasunut. Taakkuummatami pingaarnerpaarpaamik suliamik tigummiaqartut. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kalaallit Nunaanniit nunanut allanut avataaniillu nunatsinnut angalanissat pisariaqanngitsut tamarmik pinaveersaartinneqassasut Namminersorlutik Oqartussanit maanna innersuussutigineqalerpoq. Coronavirusip Danmarkimi tuniluunera annertusiartorpoq, taamaattumik suliffeqarfiit oqartussaasut innuttaasullu aatsaat pisariaqavitsillugu nuna qimallugu angalanissaat Namminersorlutik Oqartussanit maanna inassutigineqarpoq. Pisariaqanngitsumik angalanerit suunersut Namminersorlutik Oqartussaniit ima nassuiaatigineqarpoq. Tassalu sulinngiffeqarnermut atatillugu feeriarluni angalanerit, sulinermut atatillugu angalanerit pisariaqarluinnanngitsut, soorlu oqarasuaatikkut imaluunniit videokkut ataatsimeeqateqarnikkut naammassineqarsinnaasut. Angalanissamilli aalajangiinissaq innuttaasut suliffeqarfiit oqartussaasullu ataasiakkaat aalajangigassarigaat Namminersorlutik Oqartussaniit ilanngullugu paasissutissiipput. Aalisakkat akiisa nikerartuarneri takornartaanngimmat aalisartullu coronap nalaani aalisarnissaminnik periarfissaqaanaavinnikuummata Naalakkersuisunit ikiorserneqarnissaat isumatusaarnerunngitsoq aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiinnit isummerput. Tamanna Qeqertarsuarmi aalisartut piniartullu peqatigiiffianni siulittaasumit akerlilerneqartoq isumaqatigineqanngitsorlu siulittaasuusoq Johannes Mølgaard oqarpoq. Raajat saarulliit qalerallillu akiisa apparnerisa kingunerisaanik aalisartut isertitakinnerulerput. Aalisakkat apparneri sunniutilerujuuvoq. Tamatsinnut aalisartunut qaleraliugaluarput, saarulliugaluarput, saattuaraluarput, raajaat tassami aalisakkat tamarmik aalisartuulluni oqimaatsorujuugaat kiligassallu qaffakkaluttuinnarlutik. Aalisartulli coronap nalaani aalisarnissaminnik periarfissaqaannaavinnikuummata akiillu nikerartarneri takornartaanngimmat Naalakkersuisunit ikiorserneqarnissaat aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiinnit apeqquserneqarpoq. Taanna nangiarnartoqartipparput pissutigalugu pisut massakkut niuerfinni allanngorartoqartuarnera akitungaatigut, tassanngaanniit aallaaveqarsorinerugatsigu aalisarnermi eqqugaaneq ullumikkut. Naalakkersuisuniimmi ikiorsiissutit coronap nalaani aningaasaqarnermik ajornartorsiortunoornerusut siunnersuisoqatigiinnit isumaqarput. Aalisartulli corona peqqutaalluni aningaasaqarnikkut aamma ajornartorsiortut Qeqertarsuarmi aalisartut piniartullu peqatigiiffianni siulittaasoq oqarpoq. Uagut maani fabrikkerput corona pillugu naammassineqarnikuunnginnami, atortussat tikinnikuunnginnami taava tunitsivissaaleqisorujuunnikuupput maani Qeqertarsuarmi eqqarsaatigalugit umiatsiaararsortut. Tamanna KNAPK-p siulittaasuata Qanoruumi ippassaq apersorneqarnermini aamma oqaatigaa. Ilaatigut allaat fabrikki ilaanni assersuutigilluinnarlugu saarullinnilluunniit bundgarnini pisani toqqaannartumik fabrikkit ilaanni tunisinnaajunnaaqisut. Qanoq ilillugit eqqorneqanngitsutut avammut suaarutigineqarsinnaammata. Taanna piviusunik minnerpaannguamilluunniit tunngaveqanngilaq. Aalisartulli coronamik peqquteqartumik aningaasaqarnikkut toqqaannartumik eqqugaanngitsut siunnersuisoqatigiinnit isumaqaramik Naalakkersuisunit ikiorserneqarnatik taarsigassarsitinneqassasut aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit Naalakkersuisunut siunnersuutigaat. Jeg tror, det kom hurtigt og lidt uventet. Aningaasanik ikiorserneqarnissamik pisariaqartitsisut taarsigassarsitinneqarpata ajunnginneruvoq. Imaanngitsoq ajornartorsiornermi ikiorneqassasut ingerlalluarfimmilu iluanaarutit tamaasa tigummiinnarlugit. Qeqertarsuarmili aalisartut piniartullu peqatigiiffianni siulittaasup tamanna immikkoortitsinertut nalilerpaa takornarialerisummi taperneqarsinnaappata aalisartut aamma taperneqartariaqartut peqatigiiffimmi siulittaasoq oqarpoq. Akuerineqarsinnaanngilaq taanna taarsigassarsitsineq. Imaappoq takornarialerisut taakku taperneqarsinnaappata taarsigassaanngitsunik aamma aalisartut taarsigassaanngitsunik taperneqartariaqarput. Aalisartunut ikiorsiissutinut tunngatillugu paasissutissanik Aalisarnermut Piniarnermullu Naalakkersuisoqarfimmut, Aningaasaqarnermut Naalakkersuisoqarfimmut, GS-alu Inuussutissarsiornermut Naalakkersuisoqarfimmut paasiniaagaluaratta iluatsinngilarput. Inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq Jens Frederik Nielsen suliap ingerlanera peqqutaalluni oqaaseqarsinnaanngikkallartoq allattaata KNR-imut oqaatigaa. Aatsitassarsioqatigiiffik Greenland Minerals saffiugassanik qaqutigoortunik Narsami Kuannersuarni aatsitassarsiorniarnerat qanilliallaqqippoq. Tassami avatangiisinut sunniutigisinnaasaannik naliliinermut nalunaarusiaq avatangiisinut aqutsisoqarfimmit nalunaarusiornermut piumasaqaatit naammassigai nalilerneqarpoq. Kuannersuarni saffiugassanik qaqutigoortunik aatsitassarsiornermi qinnuteqaat naammassigaluttuarpoq. Tassami avatangiisinut sunniutigisinnaasaannik naliliineq Naalakkersuisut aatsitassarsiornermut tunngasuni avatangiisinut aqutsisoqarfianit missingiut akuerineqarmat. Aatsitassarsioqatigiiffiup nittartakkamini tamanna nalunaarutigaa. Nalunaarusiallu kalaallisuumut qallunaatuumullu nutsernera qaammatip tulliani piariisasoq oqaatigalugu. Taamaalilluni innuttaasunut ammasumik tusarniutigineqannginnerani Naalakkersuisunut saqqummiunneqarnissaanut nutserneqarnissaa amigaataaginnalerluni. Akuerineqarnera aatsitassarsiorniarnitsinnut aqqummi ingerlariaqqinnerput pingaaruteqartut ilagilluinnarpaat, Greenland Mineralsimi pisortaq John Meyer nittartakkaminni allappoq. Aatsitassarsiornissami avatangiisinut sunniutissap pillugit nalunaarusiaq tamanut tusarniutigineqareerpat Naalakkersuisullu akuersissutigippassuk aatsitassarsioqatigiiffik piiaanissamut akuersissutissamut qinnuteqarsinnaalissapput. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat aqagu aallartissaaq. Inatsisartunilu ilaasortat akornanni aporaannissaq naatsorsuutigineqarpoq. Tassami marlunnik Naalakkersuisunut tatiginninnginnermik nalunaaruteqartoqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat nipisattassiissutit pillugit kukkunersiuinermik ataatsimiititaliamit isornartorsiorneqarnikuuvoq. Attaveqaqatigiinnermullu naalakkersuisoq Karl Frederik Danielsen kiffartuussinermut isumaqatigiissut mittarfiillu pillugit Partii Naleqqamiit aamma tatigineqanngilaq. Inatsisartuni ukiakkut ataatsimiinneq septembarip ulluisa 25-anni nalunaaqutaq 11-mut aallartissaaq novembarillu ulluisa 25-ata tungaanut ingerlassalluni. Napparsimasut oqaaseqartartuanik pilersitsinissamut atsiornerit peqqissutsimut naalakkersuisuusimasup Suka K. Frederikseniugaluup katersorsimasai maanna peqqissutsimut naalakkersuisup Anne Wangenheimip pingasunngormat tiguai. Nalunngilara Suka napparsimasut pitsaasumik atugaqarnissaat annertuumik sulissutigisimagaa. Anguniagaq taanna ataatsimoorussaarput. Taamaattumik nuannaarutigaara ilaqutaasut aamma ilaqutariinnermut peqqissutsimullu ataatsimiititaliaq tunniussinermi peqataasinnaammata, Anne Wangenheim oqarpoq. Neriorsuutigaalu oqariartuutit siusinaartumillu iliuuseqarneq annertuumik pingaartinneqarneratigut napparsimasut pitsaanerusumik atugaqarnissaannut suliaqarnermi ilaajumaartut. Issileqaaq. Nunatta ilaanni biilit ullumimiit quaannaveeqquserneqarsinnaalissasut politiit aalajangerpaat. Aqquserngit quasappata nunap ilaani biilit ullumimiit quaannaveeqquserneqarsinnaapput. Kommunini teknikkikkut aqutsisoqarfiit oqaloqatigereerlugit nunatsinni politiit taama aalajangiipput. Kommuneqarfik Sermersuumi Tasiilami Ittoqqortoormiinilu atuuppoq, Nuummili Paamiunilu atuunnani. Aamma Kommune Kujallermi innuttaasut biilitik suli quaannaveeqqutileqqusaanngilaat. Politiit tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarput. Perorsaasut akissarsiaat sulinermilu atugassarititaasut naammaginagit Perorsaasut Kattuffianni NPK-mi ilaasortat aqagu akerliussutsimik takutitsilerput. NPK maajip qaammataanili pisortanut isumaqatiginninniarnerat aallartippoq. Sulili ukioq ulloq manna tikillugu isumaqatigiissuteqanngillat. Perorsaasut ullutsinni atugarisaat paasiniaaffigaagut. Meeqqerivinniinnaanngitsoq soorlu aamma uani Qaqortumi annertuumik innarluutillit angerlarsimaffiani Ivaaqqami sulisut Perorsaasut Kattuffiannut NPK-mut ilaasortaagamik aqagu akerliussutsimik takutitseqataassapput. Nuummi, Ilulissani, Maniitsumi Qaqortumilu akerliussutsimik takutitsisoqassaaq. Naammagiliilluta akerliussutsimik takutitsiniarpugut, illoqarfiit sineriak aamma aaqqissuimmata uagut aamma maani aaqqissuivugut. Perorsaasup atorfineqqammisup qaammammut tunngaviusumik akissarsiai 20.339 koruuniupput, ukiut arfineq-pingasut sulereersimagaanni 22.339 koruuninut qaffanneqartarlutik. Akilerarutit illumut akiligassat allallu akilerneqareeraangata kaasarfimmiussat sinneruttut amerlagisassaanngitsut perorsaasup nassuiaatigaa. Akissaatit annikingaarmata ullut inimi akiliigama akiligatta uku akilerikkit qaammatip sinnera saniatigut naammassisaarinerujussuaq atortariaqarlugu. Perorsaasut ulluinnarni atugaat nammaneqarsinnaajunnaarsimasut NPK-p siulittaasua oqarpoq. Nammanneqarsinnaajunnaarpoq perorsaasut atukkaminni taamatut inissisimanerat, pisariaqavipporlu iliuuseqartariaqarluta massakkut. Perorsaasut pisortanut isumaqatiginninniarnerminni qanoq piumasaqaateqarsimanerlutik isertuukkallarpaat inuiaqatigiillu pilliuteqartariaqarnerarpaat. Inuiaqatigiit pilliuteqarsinnaasariaqalerput perorsaasunut. Taakkuummatami pingaarnerpaarpaamik suliamik tigummiaqartut. Meeqqanni ukioqanngitsuninngaanniit utoqqarnut perorsaasut sullissisuupput sinerissami. Pingaartumik perorsaasutut ilinniarsimasut meeqqerivimmi atorfininnissartik kajungeriunnaarsimagaat NPK-p Qaqortumi attaveqaataata maluginiarpaa. Amerlagaluarpugut taava kisianni nalunngisakkit amerlaneripput meeqqerivimmiikkusugunnaarnikuusut ullutsinni. Allaat uanga ila. Akissaatit annikingaarmata. Perorsaasut sulinerminni atukkatik aamma naammaginngilaat. Nalunngisaqarpunga imminullu aamma aqqusaarnikuullugu uippakajaarneq. Taaqqunga soorlu taakkua. Suliffik aallaavigalugu. Timikkut imannak qasunakuluunngilaq kisianni tarnikkut eqqarsartaatsikkullu aamma sunnerneqatigisarpagut sakkortuumik. Nunatsinni Perorsaasut Kattuffianni NPK-mi ilaasortat 360-iupput. Perorsaasulli tamarmik ilaasortaanngimmata perorsaasut 560 isumaqatiginninniunneqartut kattuffiup siulittaasua oqarpoq. Oqaannarusunngilagut angusinnaanatigit. Oqarusunneruvugut neriuuteqarpugut angorusutatta angusinnaanissaat. Soorunami aamma siunit ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu allarpassuit aamma ilinniarmata perorsaasunngorniat siunissami aamma perorsaasunngortumaartut aamma eqqarsaatigalugu neriuppunga angusaqarluarumaartoq. Nerisarfimmut. Perorsaasut aqagu akerliussutsimik takutitsinissaat illoqarfinni arlaqartuni ualikkut nalunaaqutaq tallimat qaangerlugu tanneq pingasunut ingerlanneqartussaavoq. USA-mi Kentuckymi illoqarfimmi Louisvillemi akerliussutsimik takutitsisoqarnerani politiit marluk ikilerneqarput. Louisvillemi aninissaq unnukkut nalunaaqutaq qulingiluaniit borgmesterimit inerteqqutigineqaraluartoq arnap taartumik amillip politiinit toqutaanera pillugu eqqartuussinermi aalajangiisoqareersorlu akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Eqqissiviilliortoqarneranilu politiit marluk ikilerneqarput. To my knowledge, they are both not. Paasitinneqarpunga inuunerminik ulorianartorsiunngitsut, massakkulli itisileeqqissinnaanngikkallarpunga, politiillu aqqi saqqummiunnianngikkallarpagut. Arnap taartumik amillip 26-nik ukiullip Breonna Taylorip angerlarsimaffimmini politiinit marsimi toqutaanerani politiit arlaannaataluunniit toquneranut toqqaannartumik akisussaatinneqarsinnaanngitsoq Kentuckyp inatsiseqarnermut ministeriata nalunaarutigaa eqqartuusseqataasoqartillugu eqqartuussinermi tamanna aalajangerneqarluni. Politeerli ataaseq inuit inuunerannik soqutigittaatsumik navianartorsiortitsisimasutut pasineqarluni eqqartuussivimmut sassartitassanngortinneqarpoq. Taylorillu toqutaaneranut toqqaannartumik unnerluussisoqarani. New Yorkimi Chicagomilu aamma aalajangiineq pillugu akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Nunatsinnut uteqqissaagut, ukiormi imaalimmat nillertittalereerpoq. Nunattali issinnera ukiorpassuit matuma siorna pisimasoq angumaqqajanngilarput. Issisiut nunatta sermersuata qiterpasissuani ukiut 30-ngajaat matuma siorna uuttortarneqarsimasoq nunarsuup avannarpasinnerusortaani issinnerpaaffittut rekordiliisoq paasineqaqqammerpoq. 70-ingajanimmi taamani issillarmat nunarput rekordiliivoq. Ukiut 30-ngajaat matuma siorna 1991-imi nunarput ukiorisseruttortoq decembarip 22-ani uani nunatta sermersuata qiterpasissuani 69,6-inik issiittoq uuttortarneqarsimavoq. Minus 69,6 grader er meget koldt. 69,6-inik issinnera nillertupilussuuvoq. Tassami Kalaallit Nunaanni uuttortarneqarsimasuni issinnerpaajuvoq, kisianni aamma nunarsuup avannarpasinnerusortaani. 70-ingajannik issinnera nunatta sermersuata qatsinnerpaaffiani silasiorfiup summitsumik taaguuteqartinneqartup peqqannguani 3105 meterit qatsissusilimmi uuttortarneqarsimavoq. Silasiortut immikkut ilisimasallit qangali nalunaarsukkat pillugit misissuilluareerneranni aatsaat tamanna paasineqarsinnaasimavoq. Uuttortaavik nunarsuup avannarpasinnerusortaani issinnerpaaffimmik nalunaarsuisimasoq Clickimik taaguuteqartinneqartoq USA-mi University of Wisconsinimiit misiliutitut ikkussaavoq. Og så blev der nedsat en ekspert, Immikkut ilisimasalinnik misissuisussanik uangalu ilaatigut peqataaffigisannik issinnerpaamik rekordimik naliliisussamik pilersitsisoqarpoq. Nalilersuisoqareermallu tamanna ilumoortuusoq inerniliunneqarpoq. Nunarsuup avannarpasinnerusortaani issinnerpaaffittut rekordi kingulleq Ruslandimi Sibiriami 1933-mi uuttortarneqarsimasoq minus 67,8 graadiugaluarpoq. Ukiunilu makkunani nunarsuatsinni silaannaap kiatsikkiartornerata ukkatarineqarnerani aatsaat taamak kiatsigineranik rekordiliiffiusut soqutigineqartaqimmata issersuarmik rekordiliisoqarneranik misissuilluni aamma ukkatarinnittoqarnissaa silap pissusia pillugu immikkut ilisimasallit pingaaruteqarnerarpaa. Det er jo vigtigt, at Silap pissuserisartagai ingasattut nunarsuatsinni naapitassaasartut assigalugit toqqortaatigineqarnissaa pingaaruteqaqaaq. Taamaammat nalilersuinissaq rekorditullu akuerineqarnissaa aamma pingaaruteqarluinnarpoq. Issinnerpaaffimmilli rekordiliisoqaqqissanerluni. Det er meget svært at sige. Tamanna oqaatigiuminaappoq, issinnerpaaffimmillu rekordileeqqittoqarsinnaanera ilimagineqarsinnaavoq. Kiannerpaaffinnik rekordit ukiuni qulikkaani tusartuartarpagut. Nunarsuup kiatsikkiartornerani issinnerpaaffiit tusakulanngilagut. Taamaattoqarsinnaalluarpoq nunarsuarli kiatsikkiartormat tamatuma pinissaanut periarfissaq milliartuinnartussaavoq. Nunarsuarpulli tamakkerlugu issinnerpaaffittut rekordi sikujuitsumi Kujallermi 1983-imi juulip ulluisa 21-ani uuttorneqarsimasoq issinnerujussuuvoq. Taamanikkummi issisiut minus 89,2-usoq uuttortarneqarsimavoq. Tamakkuupput ullumikkut takutikkusutagut, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit. Imaluunniit Radioavisimi aamma Qanoruumi aallakaateriikkat nittartakkatsinni aamma aasinnaallugit. Unnussiorluarisi.